Qalipaasumiippugut, qalipaasuuvugut. Illup iluani lejlighedsini sulisarpugut taavalu aamma silataasiortarluta. Suliaq kigutigineqartoq qalipaasinermut tunngasoq suliarisarpagut. Qalipaasunngorniarama 2003-mi aallartippunga qalipaasunngorniarlunga. Taava 7-imi naammassigama maani ukiut marluk qaangiummata tassa sinnattorilerpara namminersortunngornissara. Taava 7-imi naammassigama qalipaasutut 15-imi aprilip aallaqqaataani namminersortunngorpunga. Misilittagaqaqqaarusukkama aamma namminersortuusinnaannginnama misilittagaqarfiginagu qalipaasuuneq. Sukkasoorujussuarmik aallarteriataarnikuuvunga imaattoq. Uima katersornikuugaminga aallartinnissannut. Værkstedissakka, værkstedissara bankimut attartorneri, allaffissornerlu uima isumageqqaarnikuuara aallaqqaammut ikiorlunga. Taamaammat uanga tassami imatut ima oqaraanni piareersaannikuugaanga uima aallartinnissannut. Hansinannguaq aallartinnialermat siullermik atissaanik, siullermik bankit isumaqatigiissuseqarnissaq bankimut taavalu aamma soorlu sannavinnut, sannaveqarnissamut netværkikkut malillugit, netværkeqarama attavigalugit apersuillunga pissarsisimavunga siullermik sannavimmik. Taavalu aamma bankimut isumaqatigiissusiornerani kontutaarnissaanut pillugu aamma tapersersorpara. Allaffissuuppara. Taavalu aamma neqeroorsiornernut arlanullu aamma ikiortarpara. Taamanikkut pisariaqarsorilersimagakku nuliara pikkorinninni atorlugu pitsaassuseq tuniniarsinnaammagu qalipaanermut tunngatillugu tusaamasatut, tusaamaneqarnera malillugu pitsaasumik suliaqartarmat imminut sullissisinnaanera pillugu aallartisarparput. Siullermik INI A/S suliakkiutai, inuit privatimik suliakkiutai suulluunniit qalipaanermut tunngasut suliarisarpagut, iikkat, qilaat, qisuit, natit, liivigassat, lakkiinerit, naternik, sorpassuupput. Pisinnaasat isigalugit taama tapersersugassaammat tapersersortariaqarakku tapersersorpara. Pitsaaqutiga aamma uiullunga nuliara angerlarsimalluta takorluugaannik, takorluukkannik qanoq iliorsinnaanersoq eqqartueqatigiilluaratta. Taamanikkut aallartisarmat tassaqami sinittarpugut. Eqqartuingaaratta qanoq aallartinnissaanut. Silataasiorneq aamma assersuutigalugu meeqqeriviit aasaq manna pingasut qalipappagut, illutai, qisuttai, igalaavi. Nuannerpoq pissanganarlunilu aamma unamminartoqarpoq. Ingammik aallarterlaajunni namminersortuunik misilittagaqarfiginikuunagu naqqaninngaanniit aallartilluni aamma unammillernartuuvoq uannut. Nuannaraqaaq kisianni ilikkariartuaarpara tassami. Sungiukkiartuaarpara. Qalipaasutut ilinniarusussimavunga nuannarigakku, nuannarunartikkakku qalipaasuuneq. Qalipaasoorusukkama. Misilippara qalipaasutut qinnuteqarlunga taavalu ilinniartuullunga aallartikkama tassa qalipaasunngorusullunga toqqammavilerpara inuutissarsiutigerusussinnaallugu qalipaaneq. Nuannarigakku kusanaatsumminngaanniit kusanartumut takkukkaangatta kusanarpallaanngitsoq anisaratta kusatsisitsilluta. Taanna nuannarivara. Massakkut pingasuuvugut, ilinniarnikut marluk ikiortilu. Taava aasakkut amerlanerusarpugut imaat. Ukiukkut pisariaqannginnami amerlanerussalluni qalipaasuuneq. Aallarteqqaaratta sulisorpassuuvugut katilluta 14-iuvugut massakkut ukioq manna ikinneruvugut aamma nammineq uanga malittarilluarneruniassagakkit sulisut, ulapinnaarinikuugakku, eqqissillunga sulisorpassuutinnagit malittarisinnaallugit ikiorlugit taamatut suleqatigalugit taamaammat massakkut ikinneruvugut. Qalipaasuuvunga. Qalipaasunngorniaraluarpunga. Ukiut marluk naammassinikuuvunga. Taava kisianni ukiut marluk amigaatigalugit. Januaarimi taamaatitsigama unittooqqallunga. Naartunerma kingorna ima. Qalipaasuuvunga massakkut sulillunga. Taava guitarerneq nukittunissaa eqqarsaatigaanni? Suu, eqqarsaatigaara. Qinnuteqaqqinniarpunga. Ukiup tulliani qinnuteqarniarpunga. Ilinniaqqinnissannut. Naammasserusoqaara ilinniarneq. Massakkut Ruujori uanga kiassaatillu suliarivakka. Taava ilama Igalasserfiit Fuilistillu qalipappaat. Ruujorit uanga suliarivakka massakkut. Nuanneqaaq, iluaqaaq. Nuannersorujussuuvoq qalipaasuulluni. Ilaatigut ulapinnartarpoq kisianni eqqissilluni sulilluni ajornaq ajorpoq. Ulapikkaluarluni ajornaq ajorpoq eqqissilluni sulilluni. Qalipaatsinik aamma tuniniaasarpugut, iikkanut, qilaanut, silataasiutit, pensilit, uagut amerlasoorpassuarnik tuniniaanngilagut atortunik umiatsianut qalipaatit, inuit atorumanerpaasaat kisiisa tassa tuniniarpagut suna tamaajunngitsoq. Akoorusarpugut aamma qalipaatinik. Taavalu aamma siunnersuisarlunga inuit ilaasa eqqarsaatigineq ajoramik qalipaanik aamma qanoq isumaqartigisut taava siunnersuineq aamma ingerlattarparput. Soorlu inuit namminneq isumaqartarput qalipakkaanni tassa qalipaat ataasiinnaq atorlugu kisianni soorlu qisuinnaq qalipanniaraanni aamma siulittariaqarpoq marloriarlugu spartilertariaqarpoq aamma naggataarlugulu imatut ataasiaannagassaaneq ajorpoq kusanartumik suliarissagaanni. Soorlu taamatut siunnersuikkajuttarpugut. Ullaaq suliartoratta, atortut, sulisut amigaataat værkstedimut tigoriarlugit suliffissaanukaappagut, qisulerippoq massakkut sulisukka taakku marluk. Uanga tilbudiliortitsiniartut ornippakka. Tassami qalipaasunut tilbudiortitsiniartut taavalu aamma ullormut sliverissaanga natermik. Taamatut ingerlassaanga. Soorlu qalipaasut assigiinngitsut firmat ornigutsippaat allaffigalugit taava taakkununnga tilbudiliorfissammukarakku Taagorpaa suliassaanersut. Taava nassittarpaatigut imaattunik, soorlu assersuutigalugu meeqqeriviup qanoq portutiginera, qanoq angitigineri, iikkat suut qalipatassaanersut nassiutissavaat taava tilbudiliorlugit naatsorsussavagut, taava aalajangiisarpugut ullormik qaqugu tunniutereersimassanerigut. Taava ullumikkut marluk alakkarpugut meeqqeriviit qalipatassat. Tilbudiortitsiniaraangamik soorunalimi ila qalipatassat aallaavigalugu aamma qalipaat atugassaq aallaavigalugu naatsorsuinarsimassaaq? Suu, naatsorsuinarpoq. Uanga ilikkariartorpara soorunami aamma ilinniartuugatta misilittagaqarfigigaluarlugu taava uiga sanasuugami aamma taassuma uima ikiorluartarpaama, naatsorsueqatigalugu ajoqersuullunga. Ikioqatigiittarpugut tassuuna. Natermi aamma sliderisaratta, soorunami inuit tummaataat nutaanngiligaagami aamma kusanaallisarami taava aamma sliderisarpugut naternik. Lakkerisarpugut aamma naternik. Massakkut arnaannaalluta sulivugut, angutitaqartaraluarpugut. Kisianni angutitaqanngilagut massakkut arnaannaavugut. Imatut apeqqutaatippallaanngilara arnaanngulluunniit qalipaasuussanersoq, assigippugut qalipaalluta, qalipaasuulluni. Apeqqutaanngilaq arnaanik angutaanerluunniit qalipaasuunermut. Suliaq kusanartumik peqqissaarunnissaa pingaartittartorujussuuara uanga. Aamma tamatta qalipaasut assigiinnginnatta suleriaatsigut. Sapinngisamik uanga maani firmami, suliffitsinni assigiimmik suleriaaseqarnissaq pingaartittarpara. Kukkujuitsuunngilagut tamatta aamma kukkusarpugut. Taava aamma siunnersuuteqatigiilluta. Imatut oqaloqatigiissutigalugu qanoq ajunnginnerusumik suliarigaanni taanna pingaartorujussuuvoq aamma suliffinni. Taavalu qimassagaanni kusanartumik qimatsineq taanna suliffinni pingaartittorujussuuara uanga. Sulisitsisuulluni taamatut qanormita ippa? Nuannerpoq, soorunami aamma ilikkagassani ulikkaarpunga uanga nammineq inuttut qanoq aamma qisuariartaasera ilaanni misiginngisannik sukangasuulaartarpunga, ilikkagassaavoq, ilinniagassaavoq. Taamaammat uanga nuannareqaara nammineq firmaqalerluni aamma allanik qalipaasuunikuulluni unamminartoqarlunilu nuannerpoq. Taamatut oqarani immaqa ajunnginneruvoq. Firmarput Arctic Qalipaasunit ateqarpoq. Namminersortunngornialerama atissaavoq tassami. Naatsuutinniarsaralugu uangalu atera takeriarmat taava Issittumi qalipaasoq assigiinnarpara taamatut ila. Kalaalioriarama kalaallisut ateqartikkusukkaluarakku kisianni taanna siulleq. Ilisarnarpoq aamma atigineqanngitsoq maani qalipaasoq amerlanermut taamaammat. Taamatut atsiinnarnikuuarput. 6-imi aallartinnikuuvunga, taava 10-mi naammassivunga. Assigiinngitsunik qalipaat misilereerpakka. Qalipaaffigalugit. Qanoq qalipaasuulluni? Nuannariuaannarpara. Nuannersorujussuuvoq. Soorlumita suliarisarpisi? Pappiaqqamik allattukkut malittarpagut suut suliassaanersut. Ulapinnartarpa? Ilaannikkut ulapivaataartarpoq ilaanni eqqissivilluta. Soorlu massakkut suut suliaritsi? Igalaat siulerikka, taava siuleriarlugit naggataassavakka. Qaammarlugit. Pisariua? Naa, nuanneq. Nipaannaannarami. Soormi taava? Immaqa tamatta taamaattarpoq qasuleriaangatta. Nuannertarnermut. Ajunngilaq, ukiut pingajussaat ingerlavoq massakkut. Aamma ajunngilaq. Ilikkagassat unamminartut, nuannersut. Nuannarisorujussuara uanga suliffigalugu qalipaasutut, nammineq imatut allaffissorneq issiallunga allaffinni nuannarivallaanngilara, suliassanik sulillunga nuannarinerusarpara. Taamaammat suleqatikka suleqatiginerujuaannangajappakka issiaannarnerminngaanniit allaffinni. Taamaammat allaffimmioqarpugut aamma imaattoq. Allaffissuutissat suliarineqarnissaannut. Imissutigisarpit? Suu, aamma takkuttoqartarpugut sapaatip akunnerani ataasiarluta. Allaffissuutissat. Namminersortuuneq. Qanoq ukiut marluk pingajussaat tungaanut ingerlaarlutit qanoq misiginarpa? Ajunngilaq, soorunami aamma unammillernartarpoq, ingammik ukiukkut. Tassami maani qalipaat firma amerlanermik Sisimiuni taamaammat unamminartoqartarpoq. Aamma uanga nuannareqaara namminersortuullunga ingerlallunga taamatut. Imatut, tassami. Qanoq taassanerpara. Nuannarivara. Qalipaasunik nuannarigakku. Aamma ila arnat namminersortuusut taamatut qaqutigoorput. Massakkut immaqa kisimiikkunarpunga maani Sisimiuni arnani namminersortuni tassami uanga ateraatorlugu. Taamaagunarpoq. Sisimiuni qulisinnerunaramik qalipaasut maani. Qanorippa anguterpaat namminersortut akornanni arnartaalluni? Assut maluginiarneq ajorpara, arnaanerlunga tassami. Assigiinnarpaa. Inooqataaffigerujuinnarpara. Imatut misigisimanngilanga arnaanera akornataasoq. Qanormita siunissami takorluugaqarpit? Imaattoq. Oquliorinermut kursusernissara pingaartippara taavalu aamma inuttut ineriartornermi tassami aqutsisutut kursusernissaat aamma taakku pingaartillugit taakku siunertarivagut imaattornissaat. Tullinnguuttussanngortut, oqulerinermut taavalu aqutsisornissannut pikkorissarnissara pisariaqarami aamma siunissami iluaqutigissagutsigu. Soormi taava? Pikkorinnerulerniassagama aqutsisutut imaattut. Aamma nalusani ulikkaarama soorunami ilikkariartorpakka. Namminersortuulluni immikkoortuararpassuit assigiinngitsut ila takorloornikuunngisat imaat pullakaattaarami qanoq taasarnerpaat meerartaramik. Nalunngisassani ingammik allaffissornerup tungaatigut aqutsinnerup tungaatigullu pikkorinnerusariaqarlunga malugisarakku. Taavalu sulisut suleqatiginiarnerani pikkorinnerusariaqarama uanga saaffiginnittaasera inuttut. Taamaammat aqutsisarnissara pisariaqartittutut misigisimavara. Namminersortuuneq suu nuannersorujussuuvoq. Kisianni aamma ilumuuittumik unamminartortaqartorujussuuvoq. Unammillerniarneq imaat. Qalipaasuulluni unamminarami aamma pikkunartarpoq. Ilaanni ajorsaannangajaavittarpunga tassali nalusani ila, firmanngunngikkallarama eqqarsaatiginnavikkakka qaffakaalillaraangata ilaanni naak namminersortuunianngilanga ila taamatut aalajangertaraluarpunga kisianni aallartereernikuugama ingerlaniarpunga taamatut taamaammat nuannarigakku ingerlatissavara. Taamatut soorlu qalipaasunngorusuttunut, ila inuusuttunut. Qanormita kaammattuuteqarsinnaavit? Qalipaasuulluni nuannertorujussuuvoq. Ila inuit eqqarsartarami qalipaaneq qalipaanerinnaasoq kisianni aamma qalipaasuulluni peqqissaarutassat amerlasuujusarput. Kusanartumik naammassissagaanni qalipaasutut sulilluni. Qalipaasunngorniarluni nuannertorujussuuvoq misilittassat amerlanermik ingammik soorlu atuarfimmi misilittaalluni. Taavalu aamma suliffeqarfimmi misilittaagaanni praktikkeraanni aamma allat ilinniagassarpassuusarput. Atuarfillu, suliffeqarfillu assigiinnginnamik sakkut suullu tamarmik ilinniagassaasarami aamma qanoq atorneqarnissaat.